Wow, dalam makanan pasar kucing ada lagi udang kecil. Hari tu I pergi shopping kan, nampak Sniffy ada perisang baru tuna punya. I pun belilah kasih I punya kucing cuba. Surprise juga I tengok dia punya isi penuh, tak ada jelly langsung. Yang pentingnya I punya kucing kan biasa tak suka makan ikan, tapi yang Sniffy punya tuna series mereka suka betul. Biasa wet food yang isi banyak macam ni mesti mahal kan, tapi I beli hanya RM2 lebih saja. Cepat tekan beg kuning tengok you dapat harga berapa.